Moera l'Espanyol Julio Iglesias a los 79 años, todavía se desconocen los motivos que causaron la muerte de l'artista espanyol, de quien en meses pasados se habían informado problemas de salud. Des del martes 11 de julio el mundo de la música está de luto por la repentina muerte del cantante espanyol Julio Iglesias. Fa un capó al momento se desconoce la causa de la muerte del cantante de 79 años, cuyo nombre real era Julio José Iglesias de la Cueva, las autoridades descartaron de manera preliminar que se tratara de una muerte violencia, pues no encontraron rastros de violencia en el cuerpo del famoso. El cuerpo de Julio Iglesias se trasladó a las autoridades forenses para que realicen la autopsia y otras pruebas que determinan de qué murió. No puedo creerme tanta especulación, Bo no querer hacer entrevistas en estos momentos, se analó, indignado. Vuelvo a Alepo todos los sitios, que estoy en una silla de ruedas, con la mente perdida y grega que ni siquiera recuerdo mis canciones, ¿cómo se puede ser tan malintencionado y grega acumular tanta maldad?, añadió al cantante, en un post de Instagram donde, además, publicó una fotografía suyaca. com ho explicava, apenas tiene unos días, y en la que se aprecia un llamativo cambio de look en la imagen que ha mantenido en los últimos 60 años, ya que se ha dejado un bigote que, como resalta, le recuerda mucho a su padre. Se filtró un vídeo de una entrevista en España con el cantante, quien se refiere a la popularidad que han tenido los memes con su imagen. Des de l'existència de los memes, les famoses imagines que circulen per internet con contenido divertido sobre una persona o situació, los meses de juliu no han vuelto a ser los mismos y grega todo por cuenta del cantante Julio Iglesias. A l'Espanyol empeso a ser a una foto de l'Apuntando con el dedo Y que se hizo famosa con una frase que decia, Y lo sabes, a partir de su viralidad empesaron a salir mucos más, pero esta vez referentes al mes de Julio como bromas, personificando al mes con el rostro de l'artista. se filtró por redes sociales un fragmento de una entrevista que le hicieron en España en el que el entrevistador le pregunta acerca de estas imágenes y grega le dice que el público más joven lo reconoce al más por los memes que por su trayectoria musical, a lo que Julio Iglesias respondió con contundencia. Toca hacer más fotos de esas, no sé quién han pasó eso, pero es muy simpático, he visto cosas desagradables que no me han gustado, pero en general son simpáticos, aseguró el artista. Un poco exagerados con eso de que soy papa de toda España, pero son cómics, es una pequeña comedia exagerada y grega como tú dices, si esto sirve para que los quiquillos de 15 años me conozcan, encantado de la vida, anadió al cantante español. Julio Iglesias, de 79 años, es conocido como el artista de habla hispana más exitoso de la historia con sus más de 80 discos. Esto le ha merecido diferentes reconocimientos alrededor del mundo y grega ahora su fama se mantiene vigente gracias a los memes.